Arvulicchi di Natali di Renzino Barbera. Ncuntrai un vecchiu e sulitariu pinu a li favuri di Munti Piddirinu. Lu sai, mi dissi, chi fazzu pi Natali? Acchianu ô santuariu pi priari ca un jornu finissi lu patiri di nnucenti picciriddi dâ me razza, ca l'omu, giustu pi Natali, ammazza. Comu fu Cristu li vestinu di re, stiddi, cannili, baddi culurati, l'affucanu cu nivi di cuttuni e li portanu a li reggi di Pilatu, unni, a na grasta di crita crucifissi, aspettanu la morti pi jurnati, cu li vrazza chi cercanu lu celu, mentri lu cori cerca li ricordi di matini passati nta lu cantu di passari, cicali e di lu ventu. Ma ni nuttati dû misi di Natali nun li sintiti l'arvuli chiamari chî radichi nta terra a pugni chiusi li figghi ncatinati nta li casi? Puru siddu nun pozzu caminari, lu ciauru di stu cori miu di lignu a peri nuri acchiana la muntagna e Rusalia si mettirà a priari. Santuzza, dicci a Gesù di riturnari supra la terra, fattu comu pinu, un pinu nicu nicu, tuttu d'oru, nta li vrazza di la Madonna Terra, cu lu celu ntornu comu mantu. Nuvuli e celu fannu San Giuseppi sutta la rutta di l'arcubalenu. Angeli sunnu rosi e gersumini e pi pastura ficurinia e alivi. Magi, aranci, limuna e mannarini. L'omini, Gesù, tagghiacci li peri, chiantali nta terra comu pini, ramu cu ramu, senza fari guerra, comu vulivi tu fussi sta terra.